that you Romeo, you. Hai gamers, selamat lagi channel aku Miss Medina. Kali ini aku mau making slime. Nah guys, itu slime itu cuma dikit karena aku tuh udah gak sering, karena aku udah jual-jualin, jadi kasih ke orang. Karena itu ini juga slime itu dari cair, ada yang masih enak sih. Nah sebelum kalian lanjut ya, sebelum kalian nonton jangan lupa like, comment, share, and subscribe. Nah guys, nih aku ada wadah sama pengarupnya, terus ada 4 slime berbeda-beda, dan ada si glitter warna merah. Jadi kita lanjut ke makingnya, get started. Nah guys, sekarang bikin komen dari yang masih keras, yang udah tuh. Ini jello slime sedikit doang kan guys, nama jello. Campur. Saya udah masukin ke si baskom ini. Bikin dulu guys. Lanjut kita masukin warna merah guys. Itu kayak agar gitu, tapi ini original slime tuh guys. Nah itu dan wangi anggur. Langsung dicampur. Wow, dan itu sih guys, warnanya udah warna doang. Ini lanjut si aku apa gitu kan guys. Nah, terus stuff gitu ya. Ini tuh yang durian guys. Aduh, yang durian langsung campur. Wow, semoga ini video slime terakhir. Kalian jangan lupa like, comment, share, subscribe guys, karena subscribe itu gratis. Ini kita masukin. Wow, udah habis guys, kita ngamainin. Kita lanjut bikin guys sampai rata. Ini paduan warna banget dong, ada 4 warna: hijau, ungu, ini semuanya ada hijau, ungu, hitam sama kuning. Kita masukin terus guys sampai benar-benar rata. Wih, kayak gini. Wow, aduk terus guys. Ini ada aduk dan bikin semua slime. Karena ini makin slime pertama kali aku, jadi spesial banget, enak banget sumpah deh guys. Wow, ini tuh ada yang tadi aku maksud ini tuh. Nah sebenarnya aku mau bikin itu slime terus cair guys, soalnya aku bikinnya pertama tuh gak padat kalau nggak salah, cair. Ini jadi kayak warna abu-abu gitu guys. Lanjut sih ini kita lanjut kasih si apa namanya tuh metaliknya gitu. Jadi kita masukin, maksudnya glitter gitu. Kalau misalnya ngomong ini kayak metalik, tapi ini glitter guys. Kalau menurut kalian padetan, kalau kalian mau bikin kayak padat banget, baru dikasih slime cair itu maklum guys, karena kalian mungkin tuh kayak slime yang keras.
Kalian bisa kasih air aja, kamu stembes dikit-dikit aja. Kalau nggak tahu nanti tuh kita masukin lagi seperlunya. Kalau kalian nggak mau pakai glitter, kalian kan aku ini lagi glitter, jadi aku bikinnya yang ada bikin slime glitter. Bedain clearnya tuh glitter masih ada dikit. Guys, aduk lagi. Guys, udah habis guys. Slime-nya udah habis. Slime-nya guys, glitternya kita ada pakai tangan aja guys. Nih. Tunggu sebentar guys, aku mau pindahin ke mainin di lantai. Nah guys, ini aku udah kebangun kameranya, jadi badan aku nggak bisa kelihatan. Nih guys, kita taruh ke bawah nih. Itu sih slime itu. Enak banget. Kita kasih glitter lagi, kira aku masih kurang gitu. Mau glitter habis. Nah, kita masukin glitter. Glitter. Bunyinya enak banget tuh. Oh. Katanya ini tuh kayak pengaruh ke si jeronya itu, karena tuh udah coklat. Itu warnanya tuh ada biru, kuning dan hijau guys. Karena tuh suka bisa berubah coklat campur sama si jeronya. Ini berubah jadi coklat. Tapi aku tetap apa sih coklat ke silver. Aku tetap suka sama warna ini. Karena bagus, guys. Tuh. Nah guys, enak banget. Makasih yang udah nonton. Jangan lupa like, comment, share, and subscribe. Makasih yang udah nonton guys. Makasih. Makanya maaf banget kamera itu kalau gue yang itu gak tahu kenapa. Sudah adek nyenggol bentar, bisa kabur lagi. Jadi maaf banget kameranya kesenggol gitu. Aku mau ambil kalau disenggol gitu gini. Maaf banget guys. Makasih kalian yang udah nonton. Jangan lupa like, comment, share, and subscribe. Bye bye. Salam sayangku dari Gendis. Bye. Nanti aku akan bikin video lagi. Bye bye.